Aro gipin maibana vote on·ja. Uan Congress, uan Congress. Skangniba anga Congress-o indake changkami janggi tangpako ong·a. Indiba ia angni cholako gananide mamung ong·jamo. Ien anga talatenga. Jeba ong·chinamo. Jeba ong·china anga indake agana sikenga. Ue rebin. Da·alo an·chingni dilgipako jatna asongna seokna nanganio. Da·alo an·ching basi chong·motna nangao ga·akengaha, ripengrang. Gisikrabo, batanggimin sal aro somairango an·chingni mikkango dal·begipa ro·ongrang bang·a manderangko rongtomdakenga. Uni kosakon aro uni bidingon mai dakgipa situation-rang dingtang dingtang situation-rang sokbaengachim an·chingko nikna ba an·chingna skotangchiba knasona man·enga. Indake ia somaini bakode an·chingna namgipa candidate-ko, namgipa dilgipako aro namgipa skigipako an·ching basina aro seokna nangchongmotengaha ine anga angni pilak ripengrangko ku·monganiko on·chenga ska. Minggipin nona re·angskana, minggipin dake ong·engon, mija mangmang chinga Sri Saleng Marak, Chisma Panwariba chinga re·anga ino, ino bian dake aganenga. Ui, an·chingni mikkango dal·begipa, an·chingna sinjetanirang sokbaenga, ine bia aganengachim. Ino an·chingni cha·na ringna nangenggipa bosturangkoba an·chingoni gita sosta ra·angenga ineming ia risalo aganangenga. Aro mingsa, ia Kristianrangko sinjetanio ine aganenga. Ian dal·begipa an·chingna Kristianrangna mikrakani aro gisik ra·ani ong·chongmotenga ine angaba ia somaini bako agana kusi ong·enga. Unigimin da·alo an·chingara dilgipako skigipako jitan an·ching Garo East-o aro Meghalaya-o population bang·beachim. Uni gisepon Garo Hills gimikin ian sate Congress-na salengna punani agangipanikode na·simang mikrakan knaengen amo. Mobile-oba niktokenga. Mijalo angmang chinga dal·tobegipa Abdiki Jangrapara ingipa sianga, uno manderang chingna agansoa. Ia songode Congress-ni candidate ong·ja. Congress-ni candidate baksa, Congress-ni worker-rangba re·baja. Mo. Indiba field-de Congress-nan tangboskaenga ine aganaia. Mo. Mai dakena? An·ching pilakan ma·sia mobile-o nien, bini aganarangko nien, an·chingde pilakan ian pakde Congress-na puna, salengna puna ingimin dongsoani gimin, Kanbasarko nangpiljaenga ine minga aganata. Uni ja·mano dongso aganata, ia Congress-ni candidate-de salenge samade tangka paisa dongpaja. Uni gimin, ua songni manderang aganata. Nangkode chinga tangka paisa dongpaja ine ma·sia. Doctor Mukulba mobile-oba aganani gimin, chingade chingni korosko, da·alni korosko, election-na nangni, chingni Jangraparana re·bae korosko. Church elder-rang aro dingtang dingtang family-oni na·simang re·bagipa, angni ka·sara ma·gipa, pagiparang. Na·simangni iano tom·dakanina anga skanggipa na·simangko mitelna sika. Chinga on·titi somaina late ong·akon. Indiba jeba ong·bo na·simang sakantian iano teng·sotokaha. Iara ge·sa polling station ong·akon, Timjim, mo? Ge·sa polling station ong·akon. Ia polling station baitarang donga ino mande. Voters-ni gita voter-rang donga ine aganenga. Aro da·sio knaengasam, ia polling station-o Congress-na joinen nama. Uni giminsa rama chiloba, rama namjaoba inona sokbadilaha ine an·chingni last election-ni candidate aganengachim. Anga Garo Hills gimik wena, pangnan wena. Da·oba wenenga, ia election-oba wenenga. Garo Hills monjok. Biaba wenenga, angaba wenenga, gimikchin re·enga. A·brirangchiba re·angenga, plain area-onaba re·angenga. Indiba da·alo, dingtangmancha ia area-ona re·baon aiao inmanpile nika aro anga garioba bel·belengachim. Aia, iarangde dakpile gue gena gongade neming. Gue bang·e ge·gipa area-ko ian angni Garo Hills-o roramanio skanggipa anga nikchenga. Dakpile a·bri gimik gimik gue gananirangko nikeming, ade bilongen kusi ong·a. Ia songnoko donggiparang bilongen bagan bari dakna, bilongen gisik nanggiparang ong·akonde ine anga gisiko chanchibaengachim. Bakpile na·simang ia gama ge·anio, bagan bari dakanio, na·simang bilongen gonggiparang ong·a. Anga gisikode bilongen appreciate ong·baengachim. Maina an·tangtangni ge·gimin gamgiminrangko, biterangko nikani ja·man an·ching an·tangtangba kusi ong·a. Aro chinga nikgipaba na·simangna bilongen ia somoio kusi ong·jakangenga. Ia somoio chinga Congress party-ni gita ianona re·baaha. Da·alo beben candidate re·bana man·jawa ianona. Indiba candidate re·bana man·jaoba chinga party-ni gita re·baemingna na·simangna bang·a bang·gija agane gonangpana ia somoio chance-ko man·enga. Uni gimin na·simangni iano dongsoanina chakchikbee sal dinggenchim ong·omangba na·simangni apsan ku·cholsan iano sengsoanina anga skanggipa na·simangko mitelbejok. Re·baenggipa 19 tariko ia jani an·ching election ong·engaha. Ia election-ara timjimna bon·gipa election ong·ja. MLA-na ba MDC-na ong·ja. Ia election-de an·ching Member of Parliament ine agana, MP ine agana. Jekon an·ching A·chik a·song gimikni to·oemingna, ua Delhi songjinmachi, Delhi-o asongemingna, Delhi-o kam ka·emingna, an·chingna nangdike wapchina watatenggipa member ong·a ia member-ara. Ia member-ara Garo Hills gimikon saksasan. Meghalaya gimiko an·chingo sakgni donga. Jean Khasi Jaintia Hills-ko represent ka·engachim. Aro Garo Hills-o an·chingo saksa gnang. Ia je an·chingo Garo Hills-o saksa kam·kam dongachim.